Видеоны бастамастан бұрын, достар, Барбер Алиева деген каналға тіркеліңіздер, достар. Бұл жерде керемет видеолар болады. Енді бұл жігіт камера алған екен, енді түрлі вайндар, түрлі әртүрлі видеолар, достар, влогтар түсіремін дейді. Және бұл жерде конкурс болып жатыр, достар. Қатысыңыздар, тіркеліңіздер, ұтыңыздар, достар. Сілтемесі төменде болады. Осындай рекламалар сатып аламын десеңіздер, достар, пиарлар, яғни Алекизет ресми парақша ВК группасымен тауарымен сатып аласыздар, достар. Видеоға сәттілік тілеймін, давайте. Ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Алекизет. Бүгін біз Far Cry 4-ті ойнау жалғастыратын боламыз, достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк басып және каналға тіркеліп отқандарыңызға өте-өте ризамын, достар. Бүгінгі біздің Far Cry 4-тегі ойынымыз, миссиямыз, яғни тапсырмамыз дейді ғой. Бұл бір алқапты басып аламыз және олар бізді басып алу мүмкін, достар. Сондықтан оларға қорғаныс қоюымыз керек. Так. Я у чайной фабрики. Отлично, Аджай. Эти поля, жаным, гүлжанатым. Их нужно спасти. Кәзір, это будущее Кирата. Охраняй их. Кираттардың убей солдат. Болашағы дейді бұл. Урожай не должен пострадать. А, и солай будь осторожен. Бұл жерде, достар, толығырақ айтып кетсек, бұл жерде ормандағы батыр бар ғой, бұрын Far Cry 3-те сол жерде егіндерді өртедік қой. Бұда да егіндерді өртеу керек, бірақ біз өртемейміз. Бұлар аналар өртейді. Біз қазір егінді құтқаруымыз керек қайта. Сондай, достар, так, біз мынаны өлтіреміз. Міне, менде мынандай пышақ бар және тып-тыныш өлтіретін ойындар өте керемет ұнайды маған. Осындай миссиялар өте керемет және денесін тексеріп аламыз. Төбеде біреу кетіп бара жатыр. Ага, өзінше крутой анау. Ойбай, шірік. Автоматпен. Так, мына жақта да адамдар бар сияқты, төбінде тұр ғой. Тағы бір адам. Болды ма? Әр жерде бір адамның құтқарып, не болып тұр, күзетіп тұрған сияқты, достар. Так, бізде пышақты алдым ғой да. Екі пышақ бар бізде. Иә, екі пышақ бар. Так, так, так. Ой-ой-ой-ой. Досым. Достарым. Немпелі өзіңмен өзің сөйлесіп жүрсің, жындысың ба? Жаным, мені көрмейді қасой. Әу, мен мұндамын. Ку-ку. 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 Вау. Уи! Көріп қалды. Так, болды, үндемей өлтіреміз. Бұл жақта иттер де бар, достар. Иттерден де байлау керек. Бұның ішінде адам көп, достар. Так. Жата ғой, жаным, жата ғой. Пышағымды бер мені. Гранат алып алдым, ай сау ол, 1600 теңге салып алыпты қалтасына, айыпты. Бір пышағымды алып алдым. Так, бұның ішінде адамдар бар ма екен? Тыныш, енді жаймен жүрейік. Жойық, вау, екеуі тұр, достар. Тұрыңдар, суретке түсіріп алайын. Чит-чит-чит-чит. Мәссаған. Мына жаққа кел, мына жаққа. Что за? Что это? Можно болтать. Ой. Так, так, так. Жат. Фух, жаман атып тастадым, достар. Е, пышағымды беріңіз деп. Уай, ит келді. Ит келді. Кет, шығып тұр мынау. Естіп жүр. Екі. Қаш, арттан атып отыр. Кешір, брат. Жай атшы, брат, жай атшы, брат. От соғының бәрін маған ат. Бірақ қолды өлем бұл мен бір жай атсаң. Тұратындар, мен мына жерде пышағым қақпайды менің. Күте тұрыңыздар, достар, атпаңыздаршы. Мә, сигнал берді, достар, дабыл берді. Келді ал, атака. Мә, сендер граната. Ой-ой, өлтірдім мынала. Оларды айырып тұсау керек екен ғой. Мә, дабыл беріп жатыр, достар. Қайықты анау. Держать позиции! Қазір күте тұр. Ой-ой, не істеп тұрсың сен, бала? Ішінде жүр қолданың біреу. Никакой пощады! Я, тәті, үшеу қалыпты. Ку-ку, епті, не қарап тұрсыңдар? Мә, жылыныңдар. Жылынбай қалдыңдар ма не? Броня киіп алыпты кәдімгідей жынды. Мә, онда пилюматқа қарсы шыққанбыз ғой біз атак. Мә.
Йоп, ты ультрапсей же за тобой. Арта, бру. Камат вот он. Кешіріңдерш, брат, кешіріңдерш, не өкпетті, но жаман аттындар, өлі. Өліп қала жызады ғай. Гранат лақтырды ма, не пілі? Ә, мен сендерге онда көрсетейін, мен қаз айу қайда, тигір қайда. Так. Мәй, онда. Ит тұр, төбемді, ит тұр, достар, арылды. Медвед, дейді, мәй, медвед шықса. Қырсын бәрі. Айуды онында емен ату жүр ма? Да жерде бір ит тұр, арылдап. Ой! Ой, брат, мен сен шақырдым, сен маған көмектестік. Ой! Ой, брат! Ой! Ит, ит, көмектес маған, чоп! Тұмсыңын деп тұма. Кет шоқ болшы, айуға тұра жақты. Болды, достар, қарды қойдым. Амита, готова. Айу қойда. Отлично, бекер шақырдым ғой. Спасибо. Так, мылтықтарын, оқтарын алу керек, достар. Біздерге енді кәдімгідей емделу. Айу тұр әне. Ой, брат, қой. Брат, ақылың бар, қойыңдар. Так, достар, енді біздерге құтқару керек. Бұл жақты құтқаруымыз керек. Бұл жерде аптечка бар екен, о. Алып алайық, бәрі зат. Бірталай труп бар, достар, мына жерде бірталай труп пайда болды. Барлығын атып тастадық. Енді қайтеміз, басқа амал жоқ. Өлтіруге тура келеді. Так, енді біздерге тапсырма, достар, мына не екен, мынау ататын. Мәс, сағынан қосып қойға бат сияқты ғой. Мынау, достар, құтқаратын нәрсе, анау деген атат өзімен өзі бытыш-бытыш-бытыш. Ой-ой-ой. На юг дей ма? Юг деген мына жақ қой, достар, мына жақты құтқару керек. Мынандай зат қосып қоямыз, міне қараңыздар, өртенбейді сол кезде. Ал бұлар мына жақтан келеді, міне. Көрдіңдер ғой, достар. Атысу керек енді, көп атыс кетеді. Құтқарыңдар, құтқарыңдар. Гранат лақтырып жүрдім арнақта. Мәс саған. Ар жақты құтқару керек, бізге ар жақты, мына жақтан келеді көбіне. Міне. Өртейін деп келе жатады. Тез қимылдау керек, тез қимылдау керек, достар, біздерге бұл жерді вообще өртетіп келу керек. Мынау не істеп отыр, тоңқай. Кет ары қарай, құры. Қайда? Міне. Не дейді? А, аналар екен ғой. Судайы. Міне, мыналар өртейтін, достар, осылар өртейді. Осы жерді өртетпеу керек. Мына шөпті. Тағы бір айқалап отыр. Атырбай деді, қойды мына суды. Өшіріңдерді. Так, болды ғой. А, тағы бір өтір. Құп кәтір нағыз. Қашып бәтір ғой нағыз. Мә, енді Востоктан дейді ғой, достар. Восток деген енді ар жақ, достар, кеттік. Йопты. Мәс саған, енді бізге қиын болатын сияқты, достар, ал келе жатырып, адамдар. Тез-тез-тез, қос-қос-қос. Қос-қос-қос. Әне, су арытынды қосу керек. Так, достар, бұл жерде көп сөйлей алмаймыз, атысу керек, сондықтан мұқият қарап отырыңыздар. Көзіміз бұлдырап кетті біздің. Ар жақ не көрсетіп отыр? А, мыналар ма, красавчик. Қайықта жаңағылар, а, міне, мынау мен төбесіме мінеді екен ғой. Біздің машинаға міне отырды ғой. Так, найдите генератор дейді. Ой! Генератор қайда? Бұл үсіліне дей ма? Үсіліне дей ма? Так, тұратыр, достар. Бізге генератор керек. Генераторды қайда табамыз біз? Достар.
Өте қиын тапсырма, өте қиын. Пошли, пошли! Простите! Мой король! Ты слабо! Так, енді? Енді ар жақтан келе жатыр мен адамдар? Севера подходят солдаты. Енді северден келе жатыр дейді. Север деген ар жақ енді, достар, қараңыздар. Былай да былай жүргітті бізді деген. Негізі ана генераторды қайдан табатынын білмей қалдым мен, себебі генератор. Ой-ой. Жүгіріңдер, әйелдер, қыздар, гүлжанаттар. Кеттіген северге барамыз. Жүгір, қашшыш бол, тұрып алғаныз, ұрыт. Әне енді ар жақты өртеп отыр. Марко Поло, поля горит дейді. Міне, мына жерде өртеп жатып, мен қысырып қалдым. Рахмет, күнделіп тұр ғой. Так, достар. Прикройте, я наверх. Понял. Емделіп алайық. Мынаны қосшыш енді, бұл өртеніп отыр ғой бұл. Суарып отыр ғой. Өте қиын тапсырма, достар, өте қиын деп кетті барған сайын. Так, достар, бұл суды тоқтатпау керек, главный. Ой, брат, қасын бөлдік көрсің, сен не істеп тұрсың? Мә, шынды кен бұл. Так, енді ар жақтан атыс кетіп отыр ма не? Өте қиын, достар, өте қиын тапсырма. Енді мына жаққа да келеді қазір. Ең қиын тапсырма сияқты осы. Мәне. Ой-ой, кешіріңдер, браттарым. Біздің адамдар не қарап тұр? Енді ар жаққа. Уху, достар, ух. Қалтырап әрең дегенде орындадық қой, епті, достар. Мәне. Ең қиын тапсырма шығар осы, достар. Амита возглавит Волгоград дейді. Енді Амита бұл жерді басқарады дей ма? Енді біз не істейміз, болды ма? Епті, жаным қиналды, достар, жаным қиналды кәдімгідей. Мынандай миссияны өте қиын үлгеру деген, достар. Әр жерде атака жасайды, еще өртетпеу керек анан деген. Смело лайктарыңызды басыңыздар, достар, бұндай қиын тапсырмадан өттік. Егер тағы да видео күтеміз десеңіздер, онда смело лайктарын басыңдар. Енді ары қарай пілге мінетін шығармыз. Так, бұларды шында қосу керек шығар, қазір қосып көрейінші, мынау өз адамдарымызға тие ме екен. Не зат екен мынау? А, мынау бүйтіп атуға болатын зат екен ғой да. Так. Ой, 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 мәссаған. Ананың аспан қатады. Йоу, мынау жын зат екен ғой. Айтпайсыңдар ма? Мә, прицелді қараңыздар, достар. Мәссаған, так. Мына жақта екі машина жарайын ал. Кетті. Әне, біреу келе жатыр екен, как раз үстіне түсетін болды. Қашып кетті. Өлмей қалды, ұрыт. Так, прицел қаяқта жүр, мына жерде жүр екен. Кетті ал, өлдің ал. Бітті жүн. Мынаумен құтқару оңай еді, аңғар-аңғар, қатайып жүр аңғар. Төбесіне түсті. Ох, ох, ұшып кетті ма деп ойлап едім мен. Так, енді жақсы сәт екен, да, достар? Өте жақсы сәт екен. Так, осымен біздің видеомыз аяқталды, достар. Смело лайктарыңызды басыңыздар. Енді біз келесі бөлім. Ей, қарындас. Стена сүйіп не істеп отырсың? Жүрші сені былай алып кетейін. Мынау не пілі стена сүйіп отыр ғой кәдімгідей. Мына жаққа жат. Загорал. Или шомыласың ба? Шомылам десең, өзім апарып берейін суға, давай. Жүр. Кеттік, міне міне суға апарын бәсе. Егер шомылам десең, мә. Үй, қасқа, үй, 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 мә. Не өп кетті, ноуэй. Көзіңді ашып жатсың бәне, жұмыр жатуға ма?
Шо, достар! Епт, көріндер ма, көзі ағарып кетті. Қараңыздар. Шо! Епт, достар, көріндер ма? Бірінші рет көріп тұр менің. Мәс, сағын ағарыңыздар. Шо, көзі ағарып, көзі ағарып кетті. Шо, құдай сақтасын, құрсын. Достар, міне осы мәріміздің видеомыз аяқталды. Сімен лайктарыңызды басыңыздар. Каналға төменде подписаться-ден қызыл кнопка бар, және тіркеліңіздер қапталында қоңырауша шығады. Сосын қоңыраушаңда бір минут деп, или подтвердить деп, әйтеу бірдеңе деп қойық қойыңыздар, достар. Менен сразу видео шыққанда сол сіздерге Алик кезеттен жаңа видео шықты деп сізге хабарлайтын болады, достар. Сондықтан каналға тіркелеміз, және төменге әдем-әдем комментарийлер қалдырамыз, және подписаться-ден кнопканы міндетті түрде басамыз, достар. Сосын, достар, төмеде сілтемелер бар, мұтаның IP-і бар, бәріміз мұта ойнаймыз. Кіріңіздер біздің серверге, кеттік. Welcome to Қазақстанда күтеміз, достар. Давайте!